great the chasm that lay between us, how high the mountain I could not climb. Salam, selamat bertemu. Pada tahun 2021 kita akan rayakan tengah malam ini. Dan perayaan tahun baru 2021 tidak dapat dilakukan seperti biasa pada tahun-tahun yang lalu oleh karena keadaan pandemik COVID-19 yang telah melanda seluruh dunia. Dengan kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat tahun baru 2021 kepada semua jemaat yang ada di City Mall. Merupakan satu berkat dan sukacita saya untuk bersama-sama melalui atas talian mengucap selamat tahun baru 2021 kepada semua. Untuk mendasarkan perkongsian saya dan ucapan syukur saya kepada Tuhan, saya mau membaca daripada Matius bab 5 ayat yang ke-16 berkata, "Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan semua orang supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapa yang di surga." Banyak perkara pada tahun 2020 ini yang telah saya alami dan membuat saya sangat bergira untuk Tuhan. Oleh itu saudara, pada hari ini saya mengambil perkataan ini sebagai satu dorongan kepada diri saya untuk melangkah masuk tahun 2021 ini. Dan saya mau menjadi berkat kepada semua orang, dan biarlah hidup kita akan terus menjadi berkat kepada semua orang yang ada di sekeliling kita. Dan pada malam ini dan tengah malam ini saya mau mengucapkan selamat tahun 2021 kepada semua yang ada di City Mall, bahkan yang ada di mana-mana. Dan pada malam ini juga saya ingin merakamkan terima kasih atas kerjasama kita selama 2020 ini. Dan saya percaya pada tahun akan datang kita akan terus bersama membangunkan kerajaan Allah. Dan dorongan saya untuk semua, marilah kita berpegang akrab dengan Tuhan, berjalan akrab dengan Tuhan selama kita masih ada peluang. Dan selamat tahun 2021. Semoga Tuhan menyertai dan bersama dengan setiap pribadi kita. Tuhan berkati, Tuhan bersama dengan kita. Amin. Shalom, salam damai dari Kapit. Saya Tania. Tahun 2020 merupakan tahun yang menunjukkan bahawa Tuhan itu masih baik walaupun kita dikejutkan dengan pandemik COVID-19. God is in control. Walaupun kita ditimpa ribut dan ombak yang memenuhi perahu dalam bentuk penyakit virus COVID-19, Tuhan tetap bersama kita. 2 Korintus bab 12 ayat 9 mengatakan, "Tetapi Tuhan menjawab, Aku mengasihi kamu dan hal itu sudah cukup bagimu, kerana kuasaku nyata sekali pada masa kamu lemah. Oleh itu, aku lebih suka membanggakan kelemahanku supaya merasakan kuasa Kristus yang melindungi aku." Apa yang Tuhan telah beri dan sediakan kepada kita adalah cukup untuk kita gunakan dalam meneruskan kehidupan kita sepanjang tahun 2020. Dan begitu juga pada tahun yang akan kita masuki sebentar lagi, 2021. Saya tersentuh dalam perkataan bahasa Inggeris, iaitu dalam versi NIV untuk firman ini yang menggunakan perkataan grace dan sufficient, menunjukkan bahawa Tuhan telah beri bekal yang cukup kepada kita dan tinggal untuk kita saja yang tahu menggunakannya dengan penuh hikmat. Seperti mana Tuhan telah menyediakan tongkat kepada Musa sebagai alat semasa membawa orang Israel keluar dari Mesir, kita juga harus bijak menggunakan tongkat yang telah Tuhan beri. Dan apakah tongkat yang telah Tuhan beri dalam kehidupan anda? Semoga kita berpuas hati, merasa kecukupan dan bersyukur selalu. Marilah kita berdoa
untuk gembala kita, Reverend Ngu, Pastor Patrick yang mengiringi kita pada tahun 2021 dan juga komiti pelayanan serta sesama jemaah di City Mall dalam perjalanan iman kita. Akhir sekali, saya juga berdoa kepada kita agar terus mengenali Yesus secara pribadi dengan lebih akrab. Semoga kita menemui jawapan yang kita cari dan semoga Tuhan terus mendengar doa kita. Sekian, terima kasih. Hai, nama saya Jester Patrick. Saya ingin mengucapkan selamat tahun baru yang ke-2021 dan saya bersyukur sebab Tuhan telah mempertemukan saya dengan saudara yang baik dan saudari yang baik seperti Pastor Patrick dan Dr. Wong, Uncle Wong. Dan saya ingin memperingatkan saudara dan saudari sekalian supaya kuat dan teguh untuk menghadapi semua perkara. Dan akhir sekali saya ingin mengucapkan selamat tahun baru yang ke-2021 kepada semua jemaah. You are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. You are here, working in this place. I worship you, I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you, I worship you. You are here, working in this place. I worship you. Shalom semua ahli keluarga Gereja City Mall. Saya sangat bersyukur kerana tahun ini Tuhan sentiasa bersama saya dalam pelajaran, kesihatan dan juga perjalanan saya. Saya bersyukur atas kesempatan yang diberikan oleh Tuhan untuk mengenal Dia dengan lebih mendalam dan saya yakin Dia akan terus bersama kita dalam tahun akan datang. Saya sangat bersyukur atas perlindungan Tuhan atas cucu Levi dan ibu bapanya semasa COVID-19 sedang merebak dengan pantas ketika gelombang pertama. Pada 9 hari bulan September, saya telah bersara selepas 35 tahun bergraduate dari UM. Saya amat bersyukur atas kekuatan Tuhan telah berikan untuk berkhidmat dalam keadaan yang sangat mencabar. Pada masa tersebut, firman Tuhan memberi saya dorongan. Tujuan saya berada di tempat kerja saya ialah sebagai cahaya dan garam. Ada kalanya Tuhan telah memberi saya peluang untuk memberi dorongan kepada rakan-rakan dan juga membawa berita baik kepada rakan-rakan dan pelajar-pelajar. Kebanyakan masa hanya menabur benih sahaja. Semasa berkhidmat, saya tidak yakin saya akan mencapai ke pangkat profesor sebelum saya bersara. Tetapi pada masa yang ditentukan oleh Tuhan, impian saya telah dicapai. Pada masa depan, saya akan terus setia kepada Tuhan. Dengan berakhirnya tahun 2020, ianya juga menandakan hampir 2 tahun saya telah bersara. Saya sangat bersyukur kepada Tuhan kerana Dia telah menjaga saya, memberikan saya kesihatan yang baik, keperluan yang lebih daripada yang saya perlukan, keluarga yang mengasihi Dia, dan juga kawan-kawan di Gereja City Mall yang sentiasa mengingati dan mendoakan saya, terutamanya bila skru saya longgar dan tunjuk jari saya kena infeksi yang teruk. Memanglah hidup ini tidak akan kekal selamanya. Untuk mengakhiri perkongsian saya ingin berkongsikan firman Tuhan di Mazmur bab 103 ayat 15 hingga 18. Manusia bagaikan rumput yang tumbuh dan mengembang seperti bunga di padang. Apabila ditiup angin, bunga pun hilang. Tiada orang melihatnya lagi. Tetapi Tuhan tetap mengasihi orang yang menghormati Dia, dan kebaikannya berlangsung selama-lamanya.
bagi mereka yang setia kepada perjanjiannya dan mentaati perintahnya. Selamat Tahun Baru, Tuhan memberkati kita semua. Saya hari ini nak berkongsi tentang kebaikan Tuhan dalam menjawab doa saya. Semasa saya terima Tuhan Yesus pada tahun 1987, pada akhir tahun itu apabila saya menyertai satu kemah dan Roh Kudus menyentuh hati saya sampai saya tidak tahan tentang kasih sayang Tuhan Yesus. Jadi selepas hari itu, jadi bila saya balik, saya berazam, saya mesti mengikut Yesus dengan selama-lamanya. Jadi saya pun curi-curi pergi kebaktian di TMC. Jadi setiap kali saya pergi kebaktian, saya perlu ambil bas 2 kali. Bas 12, lepas itu saya tukar di stesen masjid besar kepada bas 11 untuk sampai ke TMC. Jadi apabila ada satu hari saya pergi ke TMC, masa itu pada tahun 1988 awal tahun, masa saya dalam tingkatan 3, bapa saya perasan saya pergi gereja dan dia sangat marah sebab tak ada satu orang pun dalam keluarga saya jadi Kristian. Jadi pagi itu bapa bila tengok saya pergi gereja, dia pun bagi amaran. Kalau kamu pergi, kamu akan keluar selama-lamanya, tak payah balik ke rumah ini. Jadi saya pun dalam menangis-nangis tu saya pergi gereja. Dan apabila saya melangkah luar dari rumah, bapa saya keluarkan beg dengan semua baju saya dari belakang, pum, di tepi jalan saya nampak. Jadi hati saya menangis, saya betul-betul menangis. Tetapi saya berdoa kepada Tuhan. Saya kata, Tuhan, bapa saya buat demikian sebab dia tidak mengenali kamu. Dia tidak tahu kasih sayang kamu. Saya doakan supaya bapa saya satu hari boleh bertemu dengan kamu dan dia boleh diselamatkan. Saya tahu dia tidak sengaja, dia tidak faham kasih sayang Tuhan. Jadi dalam hati saya tidak benci bapa saya, tapi dalam hati saya berdoa untuk keselamatan bapa saya dengan mak saya. Dalam Kisah Para Rasul 16:31 ini adalah firman Tuhan yang saya pegang untuk saya doa selama 33 tahun untuk keselamatan mereka. Sebab dalam ayat ini ia bercakap, Kisah Para Rasul 16 ayat 31 mengatakan, jawab mereka, percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus dan engkau akan selamat. Saya mesti selamat dulu. Dan dia kata, engkau dan seisi keluargamu akan diselamatkan. Jadi saya pegang kepada firman Tuhan ini selama 33 tahun saya berdoa. Dan saya sangat berucap syukur, dan pada hari Christmas tahun ini, pada tahun 2020 ini, mak bapa saya, orang yang terakhir dalam keluarga saya ini, sudah dibaptiskan. Saya nak juga ucap syukur kepada saudara dan saudari sekalian sebab atas doa kita orang, atas Pastor Patrick dan Reverend Lau yang pergi melawat mak saya semasa dia buat pembedahan. Masa itulah mak saya mengalami ketenteraman, kedamaian dari Tuhan apabila dia beroperation, buat pembedahan. Jadi saya rasa Tuhan kita sangatlah baik. Dia akan mendengar doa kita. Jadi kita mesti tabah, berpegang kepada kepercayaan kita dan peganglah kepada janji-janji Tuhan itu. Jadi harap ini boleh menjadi dorongan kepada kita semua dan kita sama-sama doakan untuk ahli keluarga kita yang belum diselamatkan. Amin. Salam saudara-saudari seiman Gereja Kuching Timur. Hari ini adalah hari yang sungguh indah dan mulia bagi kita yang ingin menyambut tahun baru yang akan datang beberapa jam lagi. Pertama sekali saya ingin mengucapkan syukur pada Tuhan karena Tuhan begitu baik dan begitu mengasihi kita, karena Tuhan itu sangat setia kepada kita. Syukur dan bersyukur, selalu bersyukur, sehingga syukur adalah anugerah yang begitu terindah buat saya pada tahun ini, karena banyak yang telah Tuhan berikan kepada saya buat saya selama ini.
Dan saya sentiasa bersyukur pada Tuhan, walaupun kesyukuran itu bukan dari segi yang kita lihat, tetapi dari segi hati, dari segi apa yang kita hajati, apa yang kita inginkan, apa yang kita peroleh. Semuanya datang daripada Tuhan, dan syukur itu sangat bermakna bagi Tuhan. Dan saya sungguh bersyukur karena apa yang saya perolehi pada hari ini semuanya datang daripada Tuhan, karena Tuhan sangat setia. Oh Yesusku, oh Bapakku, terima kasih segalanya apa yang telah Tuhan rencanakan untuk saya dan keluarga saya. Karena Tuhan begitu baik dengan saya, karena Tuhan begitu menyayangi, karena Tuhan begitu setia kepada saya. Sungguh dan selalu bersyukur untuk segala yang telah Tuhan buatkan pada saya. Terima kasih Yesus, terima kasih Tuhan. Dan sebelum saya mengakhiri apa yang saya bersyukur pada hari ini, saya mengucapkan selamat tahun baru 2020 yang akan datang nanti. Terima kasih Yesus, terima kasih Tuhan. Semoga Tuhan memberkati. Amin. Shalom. Saya ada sedikit renungan untuk tahun 2020 untuk jemaat-jemaat kita Stimol. Saya bersyukur kerana diberi peluang untuk membuat audio untuk bercakap kepada kita semua. Perlunya kita bersyukur setiap apa yang kita perolehi pada tahun ini. Saya juga bersyukur kerana tahun ini saya banyak menerima kurnia daripada Tuhan. Saya bersyukur kerana dapat pertolongan walaupun masa 2020 ini kita banyak cabaran yang kita hadapi, yaitu COVID-19 yang banyak mengajar kita tentang kehidupan yang kita lalui pada tahun ini. Tapi pada tahun 2020 ini saya banyak menerima kurnia, yaitu dari pertolongan saudara-saudari kita City Mall, di mana berkat yang menolong membuat rumah saya sekarang ini. Terima kasih dan puji Tuhan sebab pertolongan yang saudari-saudara berikan kepada saya. Dan tidak lupa juga saya ingin mengucap syukur dengan kehidupan yang saya alami sekarang ini. Saya bersyukur kerana adanya Tuhan di dalam hidup saya. Saya sangat bersyukur. Saya dapat merasakan keindahan ciptaan Tuhan pada hari ini. Terima kasih. Itu saja renungan saya buat saudara dan saudari seiman di City Mall. Selamat tahun baru daripada saya. Sekian. Terima kasih. Salam semua, apa kabar? Mari kita beri kemuliaan bagi Tuhan. Pengenalan diri jika perlu. Oke, tema perkongsian saya adalah memaafkan. Sebelum saya menjalani hidup saya dan keluarga di dalam tahun 2020 yang akan berakhir, hanya tinggal beberapa jam lagi. Saya adalah seorang yang sangat keras, maksudnya sukar untuk diajar, sukar memaafkan orang, apatah lagi apabila seorang itu telah menyakiti malah mengutuk saya. Mungkin hidup saya tidak seindah saudara dan saudari semua karena saya membesar hingga ke saat ini tanpa merasakan kasih daripada kedua-dua orang tua saya. Okelah, kita ketepikan tentang hal itu. Saudara dan saudari seiman, di waktu keadaan hidup saya terumbang-ambing dan tidak teratur, secara langsung atau tidak langsung saya telah pun terdengar tentang keinginan istri saya, yaitu Floren, menyebut tentang memaafkan. Dia sedia memaafkan setiap perkara ataupun setiap orang yang telah menyakiti hatinya. Lalu dia berkata, di dalam tahun 2020 ini dia tidak
mahu lagi hidup dalam kebencian. Saat ataupun masa itulah saya telah merasakan perkataan memaafkan, telah pun berkuasa menembusi benteng kekerasan hati saya, saudara. Lalu saya meluangkan masa untuk bertanya, adakah apa yang saya dengar itu semuanya betul? Jawabannya betul. Lalu saya merasakan ada sesuatu yang sangat luar biasa di dalam kehidupan saya ataupun kami sekeluarga. Ditambah pula setelah saya membaca firman Tuhan di dalam Roma 12 ayat 17 dan 18. Jika seorang berbuat jahat terhadap kamu, janganlah balas dia dengan kejahatan. Berusahalah untuk melakukan apa yang dianggap baik oleh semua orang. 18. Dengan sedaya upaya berusahalah untuk hidup damai dengan semua orang. Lalu saya pun tergerak hati untuk melakukan hal ataupun perkara yang sama. Saya juga berusaha melupakan setiap perkara yang sangat menyakiti hati dan sedia memaafkan setiap orang yang saya rasakan telah bersalah terhadap saya, termasuklah ahli keluarga saya sendiri. Puji Tuhan, hari ini saya telah merasakan begitu indahnya hidup ini di dalam kasih Tuhan. Minta tayangkan di kebaikan Tuhan di screen. Inilah hasilnya daripada memaafkan. Saya dapat kerja yang amat baik dan bagus sekali. Saya dapat hadiah yang sangat cantik. Saya pun tidak tahu, memang sudah lama istri saya ingin menghidamkan hadiah yang macam ini, tetapi masalah keuangan hingga tidak dapat tercapai hajat dia. Puji Tuhan, dia telah dapat hadiah yang dia inginkan. Saya juga dapat kawan yang sangat murah hati, contohnya saudara-saudari sekalian lah, dan sebagainya. Saya amat percaya semuanya datang daripada Tuhan. Terima kasih Tuhan. Untuk mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, saya ingin yang belum dapat memaafkan sesama kita. Di dalam nama Yesus, lepaskanlah dan tinggalkanlah di dalam tahun 2020 ini. Pasti saudara-saudari juga merasakan perkara yang sangat luar biasa akan terjadi dalam kehidupan Anda. Itu saja dari saya. Tuhan memberkati. Shalom. Inilah berkat yang Tuhan curahkan dalam keluarga kami tahun 2020. Tuhan sangat mengasihi orang yang mengasihi Dia. Puji dan syukur hanya kepadamu. Kami berikan kepada Engkau ya Tuhan. Tuhan amat baik dan sangat-sangat baik. Dia mengasihi anak-anaknya yang taat dan setia kepadanya. Yohanes 15 ayat 7 yang berbunyi, jika kamu tetap bersatu dengan aku dan ajaranku, kamu simpan di dalam hati, mintalah apa saja yang kamu kehendaki daripada Bapa dan permintaan kamu itu akan dipenuhi. Yohanes 15 ayat 10. Jika kamu menaati perintahku, aku akan tetap mengasihi kamu seperti Bapa tetap mengasihi aku, karena aku menaati perintahnya. Inilah Tuhan kita yang penuh kasih, yang sentiasa mengasihi anak-anak yang taat kepadanya. Tuhan menyediakan tempat tinggal kami sekeluarga. Dia tahu keadaan rumah kami, dan tahu bagaimana keadaan rumah yang kami tinggal. Dia tahu kami perlu tempat tinggal yang baik dan selamat untuk kami sekeluarga. Dia telah membaiki rumah sewa kami menjadi baru dan selamat untuk kami sekeluarga tinggal. Dia tahu keadaan rumah kami sekarang. Melalui kasih-Nya rumah sewa kami juga diperbaharui. Terima kasih Tuhan Yesus. Engkau sungguh baik dan teramat baik bagiku. Puji Tuhan, Raja semesta alam. Segala puji dan hormat kemuliaan hanya bagimu, Tuhan Yesus. Hai semua kawan, keluarga saya, saudara-saudari seiman yang saya kasihi. Nama berita apa kabar? Untuk saya tahun 2020 adalah penuh dengan cabaran. Mengalami banyak perkara pahit yang tak pernah saya lalui sebelum ini.
dan juga melakukan perkara yang saya fikir saya tidak akan lakukan. Justru itu tahun 2020 telah menjadikan saya lebih memahami atau mengakui hidup ini di mana saya akan terangkan dengan 3 T. Hidup ini penuh dengan ketidaktentuan. Hidup ini harus saya sentiasa berterima kasih. Hidup ini perlu Tuhan sahaja. Hidup ini penuh dengan ketidaktentuan. Kalau kita lihat penularan COVID-19 yang tidak dapat dikawal sampai sekarang, bapa saya yang jatuh sakit tiba-tiba dan ramai jemaat atau keluarga jemaat yang juga jatuh sakit, dan saya mengalami lembah kelam dalam pekerjaan saya. Ini telah mengajar saya bahawa saya tidak dapat mengawal hidup saya. Segala sesuatu adalah di tangan Tuhan. Saya harus serahkan hidup saya kepada Tuhan. Saya harus hidup mengikut isi hati Tuhan melalui berdoa dan mengkaji atau membaca Alkitab. Hidup ini harus saya sentiasa berterima kasih. Saya harus mengucap syukur dalam segala keadaan, termasuk keadaan sekarang yang dianggap sangat teruk. Kerana saya masih ada pekerjaan untuk menyokong kehidupan saya dan keluarga saya. Saya faham ramai orang telah kehilangan pekerjaan dan berasa tertekan dalam kehidupan mereka. Saya bersyukur kerana saya berkemampuan belajar perkara yang baru seperti membuat rakaman video, mengedit video untuk berkongsi kesaksian saya melalui sosial media. Dalam keadaan yang tidak tentu ini, saya bersyukur kerana saya tidak dijangkiti oleh COVID-19. Dan juga saya berpeluang hidup bersama dengan bapa saya yang jatuh sakit dan melayaninya, di mana saya fikir di tempoh 2 bulan ini adalah yang paling panjang dia bersama dengan ibu bapa saya semenjak saya belajar master degree dan bekerja di Kuching. Saya juga bersyukur kerana berkesempatan menyediakan kebun saya untuk menanam sayur di tahun 2021. Kalau saya imbas kembali, banyak perkara yang saya perlu mengucap syukur. Hidup ini perlu Tuhan sahaja. Akhirnya saya lebih mengerti hanya dalam Tuhan Yesus, saya tidak akan takut menghadapi segala halangan, pergumulan, cabaran dalam hidup saya. Pada tahun ini, dalam keadaan yang tidak menentu ini, saya berdoa lebih keras daripada tahun-tahun sebelum ini. Saya mempunyai lebih masa untuk membaca dan mengkaji Alkitab. Saya berpeluang bersaksi pengalaman ajaib saya dalam Tuhan melalui rakaman video. Dan tentunya saya menjadi lebih tabah dalam Tuhan. Dengan pengakuan 3 T di atas dalam tahun baru 2021, saya akan terus hidup penuh dengan kemenangan. Saya yakin dalam Tuhan Yesus saya akan melakukan lebih banyak perkara yang baharu dan luar biasa untuk memberkati keluarga saya, gereja saya dan orang-orang yang di sekeliling saya. Oleh itu, dalam tahun 2021 walaupun diramalkan akan menjadi lebih teruk, saya masih penuh yakin saudara-saudari seiman saya akan terus yang terus bersandar kepada Tuhan Yesus akan bersedia menerima berkat Tuhan yang melimpah, berkemampuan melakukan sesuatu perkara yang luar biasa dan terus menjadi berkat kepada lebih ramai orang. Selamat Tahun Baru. Bye-bye.
saya ingin mendorong kita merenung firman Tuhan. 1 Yohanes bab 5 ayat 14 berkata, kita berani menghadap Allah kerana kita yakin bahawa Dia mengabulkan doa kita, jika kita mohon apa saja yang sesuai dengan kehendak-Nya. Kesaksian saya mengenai permulaan saya menyertai Gereja Metodis City Mall pada tahun 2018, iaitu hujung tahun. Saya berkesempatan juga pergi ke Gereja Metodis Chapel City Mall yang lama dulu. Saya ada keinginan setelah selalu melihat Pastor Patrick mengambil Emilia dan Garrett, iaitu anak saya, untuk mengikuti kebaktian pada hari Ahad. Setelah pindah ke gereja barulah saya mengikuti sepenuhnya. Pada masa yang sama, saya mula dilantik sebagai pengerusi sekolah minggu. Oleh kerana kebaikan Tuhan, saya belajar dengan guru sekolah minggu yang lain banyak membimbing saya untuk menjadi guru sekolah minggu sampai sekarang. Semasa kursus mengikuti kursus guru sekolah minggu, lebih banyak lagi membimbing saya sampai ke hari ini. Saya sangat bersyukur dengan apa yang dapat saya pelajari untuk saya meneruskan melayani Tuhan di Gereja Metodis City Mall ini. Sokongan dari suami dan anak-anak lebih lagi memberi kekuatan bagi diri saya untuk terus bersandar kepada Tuhan. Sekarang saya sudah 2 tahun mengikuti pelayanan Gereja Metodis City Mall ini. Saya sangat bersukacita. Ini saja kesaksian saya. Hai, Shalom dan salam sejahtera. Sebelum tu saya ucapkan selamat Hari Natal kepada semua. Di sini saya ada sedikit perkongsian dari mana saya bermula mengikuti City Mall sampai sekarang. Pada mulanya saya dulu diperlawakan dari Dr. Ling dengan Dr. Lee. Dulu saya diberi pelayanan sebagai bendahari sahaja. Selepas itu saya menjadi pengacara. Saya dibimbing oleh pastor dan sisternya. Selepas itu saya di-upgrade oleh pastor. Sebenarnya saya tidak pandai berdoa, terutamanya depan orang ramai. Oleh kerana saya diberi tanggungjawab untuk berdoa, saya cuba belajar. Saya terutamanya daripada media semasa, saya cuba belajar dan cuba menghafal. Selepas itu saya berdoa hampir tiap minggu. Secara automatik saya pandai berdoa, bukan saja untuk depan orang ramai, tetapi untuk diri sendiri. Di sana saya belajar bagaimana bercakap dan menyusun kata-kata. Tapi kalau untuk berdoa untuk diri sendiri, mungkin bolehlah, tapi depan orang ramai mungkin saya tidak dapat. Okey, di sini saya ucapkan sangat rindu dengan kamu semua, sebab saya serasa selama setahun saya tidak ikut kebaktian fizikal dengan kamu semua. Sebab waktu malam lagi pun tempat saya terlalu jauh, mengambil masa mau pergi dan balik juga. Selama setahun ini saya menghilang, di mana saya ada sedikit masalah, di mana saya telah belajar menghadapi masalah itu di luar jangkaan saya. Saya banyak belajar dari segi berdoa dan mengatasi masalah saya. Saya percaya ini rencana Tuhan yang terbaik untuk saya dan anak-anak saya.
walaupun dia pahit dan perasaan yang sangat sakit, tapi saya percaya Tuhan sangat sayang kepada saya dan anak-anak saya. Sebelum habis tahun, di sini saya minta maaf banyak-banyak jika saya ada menyakitkan hati tanpa saya sedari ataupun terlepas kata yang tidak menyenangkan. Saya mohon minta maaf kepada semua. Dan juga di sini saya juga mengambil kesempatan mengucapkan jutaan terima kasih kepada Pastor Patrick kerana sentiasa membawa saya dan anak saya dalam doa, dan Dr. Ling dan Dr. Lee sentiasa memberi nasihat dan dorongan kepada saya dalam keadaan dan situasi saya yang saya tidak dapat hadapi sendiri. Saya juga sangat rindu kepada semua asistennya, Cikgu Susan, Cikgu Dr. Wong, Sis Julehat dan kawan-kawan yang lain sentiasa memberi mesej kepada saya. Saya sangat terharu kerana kamu sangat merindui saya. Saya sangat-sangat terharu kerana kamu semua sangat sayang kepada saya dan sentiasa merindui saya. Okeylah, inilah perkongsian saya. Terima kasih, Tuhan memberkati. Shalom buat semua keluarga City Mall. Tahun 2020 akan berlalu sebentar lagi dan saya bersyukur kerana sepanjang tahun ini Tuhan telah memimpin dan menyertai saya, memberi saya kekuatan di saat saya lemah dan terus membimbing saya agar sentiasa rindu dan haus akan firman-Nya, terus mendekatkan diri kepadanya dan terus tetap berdoa biar apapun keadaan yang saya hadapi. Saya akui sebagai seorang istri maupun seorang ibu, seringkali apabila saya ke gereja, saya akan melihat keadaan keluarga yang lain yang mana mereka sama-sama bersatu dan satu hati melayani Tuhan. Tetapi apabila saya melihat keluarga saya, keadaan adalah sebaliknya, kerana saya tahu suami maupun anak-anak saya, mereka masih belum membuka hati mereka sepenuhnya untuk menerima Yesus di dalam kehidupan mereka. Sebagai seorang istri dan seorang ibu, saya akui saya memang kecewa dan berputus asa. Namun, seringkali saya mendengar ada suara yang mengatakan, berdoalah dan tetaplah berdoa, kerana hanya dengan mukjizat Tuhan saja suami dan anak-anak akan berubah. Jadi, saya akan mendapat kekuatan dan tetap berdoa. Setiap pagi apabila saya bangun tidur, saya akan mengucap syukur kerana penjagaan Tuhan di dalam istirahat saya sepanjang malam, dan ketika saya melangkahkan kaki sebelum saya meneruskan segala aktiviti saya sepanjang hari, saya akan menyerahkan suami dan anak-anak saya ke dalam tangan Tuhan agar mereka tetap berada dalam perlindungannya. Demikian juga sebelum saya tidur, saya akan tetap sekali lagi menyerahkan mereka dalam tangan Tuhan agar mereka terus dibukakan hati untuk menerima Yesus Kristus penuhnya di dalam kehidupan mereka. Dengan itu saya tidak jemu-jemu menyerahkan mereka dalam doa saya, dan saya bersyukur pada suatu hari suami saya mengatakan kepada saya yang dia seolah-olah ada mendengar suara yang menyuruh dia berdoa. Sebelum itu memang saya selalu ataupun seringkali menyuruh suami saya supaya belajar berdoa. Namun dia tetap menolak kerana saya tahu dia belum menerima Yesus Kristus. Jadi mungkin sebab itulah yang menghalang dia untuk lancar ataupun untuk terus belajar berdoa. Namun saya bersyukur pada hari itu berkat bisikan daripada Roh Kudus, dia semacam tertarik untuk berkongsi dengan saya apa yang dia rasa, dan saya sempat berfikir waktu itu apakah doa saya selama ini Tuhan telah mendengarnya. Namun demikian, saya masih tetap menyerahkan suami saya ini ke dalam tangan Tuhan agar dia terus membuka hatinya untuk menerima Yesus Kristus dalam kehidupannya. Walaupun saya tidak tahu apa
bilakah saatnya di mana suami saya akan menerima Yesus penuhnya di dalam kehidupannya. Saya bersyukur karena saya masih mendapat bimbingan daripada orang-orang saudara-saudara yang seiman agar terus kuat di dalam Tuhan. Mungkin disebabkan doa orang-orang yang berada bersama-sama dengan saya dapat merasakan yang Roh Kudus ada memimpin saya dalam kehidupan saya. Jikalau dulu saya lebih suka marah-marah apabila tertekan dengan keadaan situasi yang ada di sekeliling saya, semakin tahun ini berakhir, saya dapat merasakan yang saya rasa diri saya lebih menjadi seorang yang tenang dan tidak begitu suka memikirkan hal-hal yang remeh-remeh yang membuatkan saya begitu tertekan. Saya masih bisa tenang dan tetap berdoa, karena apa yang saya tahu hanya dengan berdoa saya akan dilepaskan daripada segala permasalahan saya. Saya bersyukur karena berkat pimpinan Tuhan di dalam kehidupan saya, segala permasalahan yang saya hadapi, saya dapat melewatinya dengan penuh ketenangan, kesabaran, dan saya bersyukur karena setiap apa yang kami keluarga perlukan, walaupun kita taklah semewah mana, tapi ianya sentiasa mencukupi buat kami. Yang saya inginkan hanyalah semoga kita sama-sama saling mendoakan buat keluarga kami agar kami tetap terus teguh di dalam iman kami dan tidak mudah goyah walaupun banyak halangan ataupun cabaran yang kami hadapi. Sekian perkongsian ringkas saya. Selamat Tahun Baru. Shalom, saya Felenina wakil daripada keluarga. Saya ingin mengucapkan selamat tahun baru dan Tuhan memberkati. Pada tahun 2021, marilah kita bangkit bersama-sama untuk mempunyai azam dan goal dan misi yang baru. Saya berdoa agar kita tetapkan masa dan visi bersama-sama keluarga kita untuk pada tahun 2021 yang lebih baik. Dan saya berdoa juga agar kita semua tetap bersatu dengan Tuhan dan tekun mencari wajah Dia. Saya berdoa juga agar kita sentiasa bersemangat untuk menyembah Dia. Pada tahun 2021 ini saya berdoa agar kita diberikan kekuatan juga supaya untuk menghadapi segala rintangan yang bakal berlaku yang kita tidak tahu. Jadi pada tahun 2020 ini kita sangat bersyukur karena sampai pada tahap ini kita masih ada di bumi ini menyembah Dia, dan kita gunakan masa ini karena hidup ini adalah kesempatan. Gunakan selagi masih ada. Ten, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.